Jesa manwi tere swkang Sikra Ladri channel ni bwkhaktwi joto dara baitol tei mwnaisano advance alert tongna bagwi chwng saino rwo. Haiphano chini kono baksa luku bujo tei baksa luku bujina naiya chini kono care khaya. Phiyaba deroi thangphuru khe chini kono wansugwi tonglaimani nukjago. So norok khe tini video ni thumbnail or title nugwi joto saiman khna video ni main topic tamo wngnai wngya. Aboni kokno guruk pakuk khaya karwi direct no sachinai laithani horo Riyang bosongni khoroksa Tiprajwk osa mwtai naina thangwi bini dol rok bai no romphrejakha. Au ani dra baitol tei mwnaisa norok koino khnakha. Laithani horo Riyang bosongni khoroknwi bwrwi bwsa bini dol chwla rok bai logi baksa berai mwtai naina thangmani. But lama ortek twi kormo area sokwi keno logini dol chwla rok bai e bwrwi bwsa khoroksano rompre sompre khe side kona twlangwi je muchungtwi ekto se class khai pailaikha. And logini tei khoroksa bwrwi hinkhe biyang kharkha tamo kha o update kebo saimanliya. I think bo kono mungsa jaga safe jaga rok kharwi thangna logini tei khoroksa bwrwi. A jora khoroksa je romphrejaknai bwrwi chirkhe yokna naiphano yogwi manliya because bwrwi khasiya lengwi last wng thangkha boyos kom bwla. Amtwini bai phano khnata. Tei aphuru logini chwla rok je muchungtwi e bwrwi bwsano romphre paima ulo bwrwi khasiya lengjak nugwi kirijakma dartwi yakarwi khibi kwlangkha. But jora kwdwkma tongma yakulo bwrwi lengmani sichawi sago dress kwrwi eba ri kwrwino kobor haikhe lamatwi himwi teisa bini kami Tirthomoni para nogo saichung thang tongma jora aphuruno khoroksa gari driver e bwrwino nugwi khairokjakma dartwi lama ortek Hajra kami jora tunusai kwlang thangkha. Mane khe khoroksa gari driver o bwrwino lama twi saichung him tongma nugwi khairokjagwi bini Hajra kami jora tunui rikhe abo hai khe. Tei abo hai kheno o romphrejaknai bwrwi nogo sokima yakulo nukhungni okra borokno joto kubui kok sai khwnarkha. Plus Riyang bosongni kaisa hoda okra Jutila Riyang bo romphrejakma kok saimani paithe phaisingo Swrangchati news channel ni dara ojino call khe joto kubui kok sai khwnarkha. Or police rok bo abono twi teibo kaham khe cherwi naima ulo romphrenai chwla mansakha hwnwi bo saimankha nukha. Tei je romphrejaknai bwrwi bo tabuk hinkhe justice sanwi tongmani nukjakha. Mane o bwrwino je romphrenai chwla rokno kwrak majra riwi bwthardi eba jesphano khaidi hwnwi o bwrwi tabuk police ni thani justice sanwi tongkha eba khorang tisai tongmani nukjakha. Abo wngkha laithanai horo Riyang bosongni khoroksa bwrwi bwsa bini dol chwla rok romphrejakmani main kok eba kubui kok. Phiyaba atwi khe bwrwi bwsa romphrejakma ukologo majra sabono bernai. Tabuk haino je jora chaya chwng salbrumno nugwi khwnai tongo. Mane khe chwng daily se amo hai news eba video naikhe kheno romphrejakmani bwtharjakmani nugwi khwnaino tongo. Aboni ulo phano baksa nukhungni okra borok tangwi janija bwsa cheraino amswk dati phiyok laina muchung. Abo kisa chaya kwlwi. Tei je bwrwi bwsano bo sana muchungo siniya nukya wrong number call khe kok samani chwlano ba eba borokno tangwi amswk dati phatsa bisas khai logi thanglaina nangba. Because tabukni o jora belai kheno danger jora tamo wngno kebo siya. Phatsa bisas khaimani abono wrong chini bagwi. Plus nukhungni okra borok bo janija bwsano saichung kwnwi hor jora yakarmani chaya, abo wngkha ekdom main kotor mistake. Jodi chini o kok amswk samani bisingo mungsaswk chaya sajakmani tongkha khe nakarwi ridi. Tabuk norok sadi e bwrwi justice sanwi tongma nugwi bono romphrenai chwlano bomtwi kwrak majra rijak khe norok chajak comment khe sadi. Mane khe o bwrwi to tabuk justice sanwi tongo, bono romphrenai chwlano mungsa mungsa kwrak majra ridi hwnwi. Tei a chwla manjakmani bo chwng nukha. Tabuk o chwlano tam kha khe hwnkhe eba tam khaina nangjak norokni mote comment khe sana ta pokdi. Phiyaba kaisa kok muitu narwkdi tini Durga Puja ni jora abo haikhe romphrejakmani nukha. Aboni ulo teibo mela program jatre jat phaino aphuru bo same to same wngo hwnwi khwnajaonai. Amo haimangse nuknai khwnanai. A bagwi o video no nugwi je wansukna kwrwng, bujina kwrwng, kaham kheno bujiwano, bujiya kha siya hwnkhe janija life janija icha hwnwi no mankha. Drai paima ulo wansugwi tei mungsa manglak. So ani dra baitol ni mwnaisong kha khlai norok chini kokno kaham kheno khwnai joto buji manbai khena hwnwi. Okay, phati hwnkhe chwng tini o video ni bwkhaktwino tei kaisa update bo norokno sawi khwna rinai. Norok joto e traffic police no sini mankha na, meni salo bubagra e traffic police bai malai khoroknwi kwcharo kwbangma koklam salaimani rok nukjakha. Tangwi hinkhe laithani salo chwng joto nukha khoroksa Tiprasa traffic police no wansa khoroktham sak nangya Debbarma jat hwnwi khuk sitra khe kok samani. Aboni ulo Dara David Murasing saichungno justice sanma bai e wansa khoroktham thikno police bai romjakmani bo chwng nukha. Phiyaba tabuk kokle abo se e wansa khoroktham no tamo kwrak majra berjakno hinmale mungsa phano se majra berjakle jotono yakarwi phiyok ri horbaikha. Au, ani dra baitol tei mane norok kubui no khwnakha. E wansa khoroktham police bai thikno romjakha. Aboni ulo phano mungsa kwrak majra rijakliya, jotono phirogwi ri horjakbaikha. Mane khe yakarwi rijakbaikha awa tokhe. Aboni kwbang tei tamo sanai Tiprasarokni buphuru le justice manmani nukba. Because o wansa khoroktham wngkha BJP party ni borok. That's mean power. Amswkno buji sidi, chwng amswk kok kolok sana thangya. Video no paithak jora naima bagwi belai kheno hambai and chajak tongkhe subscribe tei share khaina ta pudi daily update manwi tongna bagwi.